My people, e good make e be say if day break in the morning, make we carry our hand dem put am for our head. Make we pray say make Baba God continuously to dey give us the grace, because with God grace, we go fit take get some things wey be say we no even merit, some things wey be say we no deserve, some things wey be say you go dey wonder say, Baba God, na you fit do this thing for me so. The reason wey make am be say I dey talk am be say, una go dey see from this video now wey be say e dey for una screen so, say these two boys wey dey call Happy Boys, wey be say their video wey dey take dey dance for one Chicken Republic for Nigeria so take go viral. From this video so, we dey see now say they dey come out of the mansion of this pastor wey be say be the owner and general overseer of this church wey dey call OPM. Im name na Pastor Chibuzo Chinyeye. And na see, so right now, from the rumor wey be say we dey hear, we dey hear now say these people so, these two boys so don carry scholarship, and say by this kind time sef, next month, by the grace of God, say they don already dey for abroad wey they take dey do their studies so for overseas. My people, no better thing be that? Na see now say from the viral video wey be say this boys say dey dance now for Chicken Republic, wey be say their oga take sack them from work, na make am be say they dey talk say in every disappointment there is a blessing. But make we no forget say when be say all this matter take happen so, even the oga of the Chicken Republic, of this particular eateries wey be say these boys dance take go viral so, write come outside say they no sack them o, say they only say make they go house, make they go do retraining, say they do retraining so they go come back, say their work still dey available for them. So far so good, the boys say na lie o, say even before their oga even sack them sef, say their oga don first dey owe them 1 month salary before he sack them. So we see now say the boys talk and the oga talk na e no dey balance for the two side. But my people, why I see this particular video so, e get many many things wey be say dey go through my mind. Make we think of it, eh? These boys so, wetin be say they really do, e no suppose at all, because as a security guard wey be say you dey in front of eateries or any security position wey be say you see yourself so, you no suppose maybe say you dey dance on duty. So wey be say your oga take carry sack you so, no be say wetin be say the oga do so e good o, but at least e suppose maybe say the oga don already even give them warning say if they continuously to dey dance on duty, say e no get any choice than to sack them. So Adibi e don first threaten them before or give them sanction. So before e come be say e come later sack them, we come dey hear say, okay, wetin be say the oga do so e no suppose. Make we reason am. Say for example, you be madam or you be oga, you get shop wey be say you for employ sales boy or sales girl. How you go feel when e be say na every time wey be say you take dey come work, you take dey see say your sales boy or your sales girl so dey dance every time wey be say suppose to dey attend to customer? But this boys case so, e dey different, because we can see say even when e be say they dey dance, they even still dey open the doors for everybody wey be say dey go inside of the eateries, and when you say see dey come outside of the eateries. So you as a madam or oga, you no go dey happy to see say every time na e be say your sales boy or your sales girl take dey dance for customer. E go come be like say they no dey serious with their work. But by the time wey e be say you don already warn am first time, second time, at least na you get right to take sack am, because dancing on duty no correspond to your job description wey be say e dey for the work. Okay, minus that one. Why e be say na every time wey e be say person come outside, e come go viral for some videos, na e be say most of all these pastors and people wey be say they get money for Nigeria so take dey voluntarily dey talk say they go take help them, most especially to take sponsor them go abroad, or to take give them scholarship for Nigeria, or to take establish them with something doing so for Nigeria? Is it that person wey be say e no get talent no deserve to be helped? Because most of the time, make we reason am, no be say na bad thing wey be say this general overseer of OPM ministry so do for them o, but make we reason am. No be say I still dey bash the pastor, because I know this pastor for sure, because e don help many Nigerians citizens before, even citizens sef wey be say no be Nigeria. But make we reason am, make we give fair and equal opportunities to everybody wey be say deserve am. Make e no come be now say if the race don dey like this so, everybody go wan dey do anything, whether positive or negative, to take make am be say to take go viral so for Nigeria. Make we reason the case of this TikTok girl wey be say dem beat that time, wey be say cultist beat that time. Na until wey be say cultist don beat am, after he don go viral for the video wey be say she do, na make am be say many people talk say they wan take help am, which is no be bad thing. Make we still reason the other situation of that woman wey be say e get blue eyes, wey be say e get female children for one oga like that, wey be say the matter still blow up for social media, wey be say the video come take go viral, wey be say the woman take cry come outside for social media. Different different celebrities go dey greet this woman. Dem come even voluntarily talk say dem go give this woman money to take establish her life. No be bad thing. Make we still remember one small boy wey be say e dey from Anambra State, wey be say e come dey sing one Catholic music wey be say e dey hawk for street. Wey be say that video go viral. Even the state governor of the Anambra State so still talk say e go give the boy scholarship to take go school. So how come e come be now say na only when e be say person take dey go viral, then dem take dey know say dem go take dey help people wey be say e dey for Nigeria? Is it that dem dey do am for attention? Sometimes e can be, you never can tell, or dem dey do am out of their genuine intention. So make we no forget, I no wan make e be say this video too long. Anything wey say you get for the matter, make you no forget to leave am for the comment section below, because I go love to hear your thought on this opinion. Make e no be like say na only me wan dey reason wide, just the way be say I take dey reason so. So my people, make you no forget to subscribe and make e be say you press on that post notification bell sign, so that anytime wey be say I take upload new video, na you go be the very first ogbonge person to know say I don upload new video. Until I see una for my next video, bye bye. European sound.